Йӧктіс-выліс, йӧктіс-сьыліс том коми войтырлӧн «Антибольгысьяс» КВН команда. А сэсся пӧрис али пырис Комодӧ. Выль ним, выль капитан Светлана Макарова. Вочаалӧй. Воис тэ КВН, паныдалӧ Сыктывкар, пасъям ми Коми му нимлысь арӧс. Ӧтчыдысь олӧмнас овлӧ татшӧм юбилей, но а ми коми том йӧзлӧн команда. Ай-яй, коми кывйӧн папаыс, ай-яй, котлет вӧчим кӧръяысь, ай-яй, повзис миысь скӧрӧдум, ай-яй, сьылім бара на абум. Вова, давай! Так, но, тырмас гудӧк вов йӧйтавнытӧ. Видзӧдлы, залъяс пукалӧ уважаемӧй йӧз. Тэ, а Вито вылысь тыдалӧ босьтӧмны радиоприёмниксӧ. Коми бомонд. Но быттьӧ миян Комод, ну, колӧ, значит, сьывны сійӧслы. Сьылам, а тэ, уважаемый морт выйым. Да, тая уважаемый морт. А видно, не судьба, видно, не судьба, ачыд Микаила в душе Татьяна. Тырмас диктӧ вузавны. Мед лучше Лерукӧй сьылыштас. Но мед сьылас. Лерка, биа висьӧме, сьыв. Ой, фу, чукӧртасны всякӧй шалтӧй-балтӧйсӧ. Я сяду в кабриолет. Фу, найди, ой, ой. Тая миян Лера. Лера — блондинка в душе, ну и по жизни. Лера думайтӧ, мый Коко Люка тая Клава Кока комиӧн. Но ми-тӧ умнӧйӧсь, ми тӧдам, мый Коко Люка тая абу Клава Кока, тая Коко Шанельлӧн дзоляник нимыс. Да, да. Ну, хватит уже, давай уже про меня, остываю. Ну, вай ме висьтала, тая миянлӧн Света. Тая тоже Света, но тая мӧд Света, тая абу тая Света, а тая абу мӧд Света. Збыльысь кӧ, тая тоже Света, только мӧд Света. Ну, ладно, ладно, уже все поняли. Поняли все уже, я очень хочу сказать. Вообще, это несправедливо. Нам свой собственный член жюри нужен. Да, и да. Такой человек у нас есть. Встречайте жюри в студию! Миян жюри, кодлыськӧ чинтас, миянлы содтас. Час видлам, мый тані юанныд. Миян ва краснозатонскӧй. А миян команда Комод! Ми сідзкӧ эг ёна гӧтӧвитчӧй. Да. Да. И миян мыйкӧ Генрихыс оз пет. А коді тані медбӧрыс флюорография луас? Но, висьталӧй. Да, но коді. А ті тайӧс тоже аддзанныд? Да. Да. Ме ог. Ой, серам петӧ! 6, 6, 6! А миян команда Комод! Миян сідзкӧ выйым неофициальнӧй название, сійӧ «Гнилая рука» рочӧн кӧ. Комиӧн огӧ понды висьтавны. А мыйла? Но, Генрих. Смешно. А миян команда Комод! Но миян только кык шутка и выйым. Ӧтиксӧ Генрих висьталіс, а мӧдсӧ видзӧдӧй водзӧ. Дамаяс да абу дамаяс. Ӧні видзӧдам, кыдзи Сыктывкарӧ коми юбилей вылӧ локтіс Светлана да сылӧн подруга не Светлана. Видзӧдам. Бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла и ЖД. Ой, Парма! Ой. Но ты один раз в Макси приехала, да не позорься! Мӧс! Блин, слушай, Свет, раз ми тэкӧдыд нин карынӧсь, да ещё вотырӧ, лок ветлам Сидбарӧ. Зачем но? Света! Сійӧ жӧ Сидбар, сэтӧн йӧктӧны. Лера, тайӧ жӧ сіт. Ме современная баба рӧд. Давай лучше сходим СССР-ӧ. Ой, ну и весело. Ой, господи, 6, 6. Давай, 6 же, да? А миян СССР-ын пандемия дырйи дискотека вылын. Тіянӧс. Позьӧ. Мӧд микрофонсӧ тшӧтш позьӧ. Кыдзи тэнӧ шуӧны? Швеклана. Швеклана. Кутшӧм мича. Ми быттьӧ кӧнкӧ сельскӧй ДК-ын и реально ӧтик микрофонӧн. Кутшӧм нӧ тэнад парфюмыд? Удорскӧй. Удорскӧй. Просто нывка, абу нывка, конфетка. Антиковидная проверка, температура. Тьфу, 40 пӧрысь нин. Жаль-ма да, а QR-кодыд выйым. Выйым эськӧ, тайӧ нӧ грипп да. Полиалит, санскрит, ундевит, индревит, заберит, прекратит, коми кыв учит. О, ковид. О, Света, сюрис! Свежий QR-код. Ой, вунім, мӧдам. Коми йӧз зэв ёна радейтӧны видзӧдны телевизор. Особенно кодыр сійӧ включитӧма случай телевидение вылын. Итак, миян эфирын «Нюрган» телеканал. Миян гӧстьясын тайӧ Катша Толик. Эм артистъяс от Бога, тайӧ артист, не дай бог. Итак, Катша Толик. Кутшӧм тэнад делӧясыд? Чолӧм ставлы, ставыс бур. Ставыс бур. И ме кӧсъя висьтавны, мый миян спонсор тайӧ Кебанъёльский мясокомбинат. Кутшӧм спонсор, сэтшӧм и телепередачаыс. Да. Но всё же, Катша Толик, ставыслы интереснӧ, мыйла тэ Толик. Ме та йылысь сьыла. Толь, менам батьлӧн тайӧ ним. Толь, менам дедлӧн тайӧ ним. Толь, менам бабӧ весиг Толь. Толь, миян семьяын сійӧ боль. Но, кыдз нӧ сідз? 6, 6! Овлӧ, Толик. Но, а мыйӧн ті занимайтчанныд? А нинӧмӧн. Луннас нокся, войнас тойся. А мый нӧ ті тоянныд? А мый нӧ, интернет пырйи ставлы ас песняяссӧ тояла, быдлаті. Толик, а гашкӧ мыйкӧ сьылыштанныд? Сьыла. Давай. Магазинын матын, гортын абу матын, но ме ветла сэтчӧ, медым ньӧбны ӧтитор. Юа, юа иван-чай, мед сулаліс менам. Ёнджык, ёнджык, татӧн челядь пукалӧны. Но мый нӧ, Иван Ӧльӧш висьталіс сійӧ, верстьӧ моз оз понды вритны, ачыс юӧ. «Нюрган» миян помасис, да, мыйкӧ бара на тойлім. Да. Тадзи и уджалам. А миян выступлениеным мый помасис. Весиг гажтӧм босьтӧ, ӧні миян лоас бӧръя сьыланкыв. Тіянлы тшӧтш гажтӧм босьтӧ. Да. Но ми кӧсъям ставнытӧ чолӧмавны Выль воӧн и сьывны ӧти куплет миян выль песняысь, виччыся. Недыр мысти петас. Репетируйтім только кыкысь, тайӧ мӧдыс. Абу ӧні гутном ташка зептын, вита Кӧрткерӧс районса Одыб сикт КВН вылӧ пыр на ыстыліс кык команда. Но талун сэтысь воӧдчис сӧмын ӧтиыс. Валентина Михайлова веськӧдлӧм улын вочаалӧй Одыбса «Репас». Тайӧ Одыбса «Репас». Тилӧ мый? Дурмин нӧ али мый? Тайӧ кутшӧм ворошиловскӧй стрелок меным ӧні вачис? Коді тайӧ лыйис? Ме, ме, ме. Коді ме? Ӧтчыд тэ восьт. Валентина Николаевна, мый нӧ географиятӧ велӧдігад сэтшӧм полисъястӧ путайтін? А тэ, Одыбса Аль Капоне, мый могысь тэ тайӧ ракасӧ лыйин? Кӧть тайӧс гортӧ катӧда. Тайӧ гортӧ катӧдан? Тэ менчым давай мозгӧс эн пудрит. Ӧтчыд тэ восьт. Так, Анатолий Леонидович, гӧтырыд кӧн? То нӧ? Так, мед тані вӧлі сулалӧмныд. Гӧгӧрвоанныд? Да. А то тӧда ме тіянӧс, уськолӧмса разведчик гозъя. Тэ кузя весиг юасьны ог кут, Нина Степановна, кӧні пакӧститчӧм, сэні и тэ, дерт, медводдза лыдас. Да. Эй, ті менӧ-тӧ колинныд? А тэ нӧ, сёмӧй бырӧй сюра кузнеч Шилачканга, кытысь воин? Кывзы, висьтала. Вай висьтав. Директорыд меным шуис, сизим урок ковмас сетны, сувтӧдны да абу сьӧкыд. Лем Павла. Коланторъясыд нӧ кӧнӧсь? Машинасӧ налысь торки. Кыдз нӧ ставсӧ тэ удитін, зӧлӧта тэ менам мортӧй. Вот, босьтӧй пример мортсьыс. 160 километра локтӧма, лямпа вылын сизим урок сетӧма да ещӧ конкурентъясӧс петкӧдӧма стройсьыс. А ті? Любовь Александровна, батюшки, а ті нӧ тайӧ шпана костас кыдзи веськалінныд? А ме тайӧ шпана чукӧрнас и юр нуӧда. Вот тайӧ да. А тэ миян дорӧ бара кыдзи татчӧ воин? Час висьтала ме. Ковтӧм Ёгорлӧн пон моз став мирсӧ кытшовті. Одыбса «Репасын» вӧлі, тіян дорын, Кураскарасын вӧлі, Антибольгесясын вӧлі, Эжваывса бабаяс дорын вӧлі, Питерса бабаяс дорын вӧлі. Та йылысь оз позь висьтавнысӧ. Тайӧ колантора, тайӧ колана морт. Сувт стройас. Ну ладно. Одыбса, Одыбса «Репас», почкавтӧдзныд талун тіянӧс серӧдас. Одыбса, Одыбса «Репас», он кӧ серав, гоп кӧлӧдыд дась петкӧдас. Юркарӧ со воим талун ми, мед ворсны коми КВН. Коми мулы 100 во юбилей, пасъям ставӧн ӧтлаын. Одыбса, Одыбса «Репас», почкавтӧдзныд талун тіянӧс серӧдас. Одыбса, Одыбса «Репас», он кӧ серав, гоп кӧлӧдыд дась петкӧдас. Поняли, да? Коронавирус, мун татысь. Коронавирус, тэ собака. А лӧсьыд песня жӧ и лӧсьӧдӧмаӧсь. Бур. Тайӧ зонмӧ ещӧ на бур. Ну, думыштлыны колӧ. Сувт! Тэнад тэнӧ 34,2. Кулан выйын али мый? Эн сӧр, только ывлалысь петӧ. Но водзӧ гуляй. 120 километра гӧнитӧ. Но-ка сувтлы, Валя, сувтлы. Помнитан, коркӧ тай нӧ томӧсь вӧлім да, мичаӧсь да, статяӧсь да, особеннӧ ме. Тэ тай. Да. А ӧні чукырӧсь да страшнӧйӧсь. Особенно тэ. Мый нӧ? Дӧзмин. Эн дӧзми. Россияса медся сюсь врачыс висьталіс, кывлін эн? Эг. Кывзам. И сегодня, когда в 55 лет женщина выходит на пенсию, совершенно очевидно, что ещё 30-40 лет она проживёт, не работая, и с этим что-то надо делать. С этим что-то надо делать. Нывъяс, петӧ! С этим надо что-то сделать. Ставыс бурсас лоӧ миян бур. Мед кӧ дзуртӧ пидзӧс, мед кӧ дзорнӧ юр, ставыс бур, ставыс лоӧ миян бур. Миян дорысь томджыкыс оз сюр. Сиктад олігад татшӧм и эм. Ӧтар помас несъясны, мӧдарас шуасны, кувсьӧма пӧ. Альбина! Альбина! Талун на мый, висьмин али мый? Мыйла? Асывнас тэ дорысь врач петіс. Тэ дорысь тайӧ уна асыв нин лётчик петӧ. Да ме тай нӧ ог юась, кытчӧ войбыдсӧ лэбаланныд. Рочьяс шуӧны, красота пӧ страшнӧй сила. А комияс содтӧны, воысь воӧ лоӧ пыр страшнӧйджык и страшнӧйджык. All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you? Тӧдмасям. Тӧдмасям! Милюта! Ме эськӧ Толя, но ме тэнӧ коля. Эн коль! Эн коль! Неуна ӧнія олӧм-вылӧм йылысь. И-о! Тэ нӧ мый тан дзебсясян, ме тэнӧ коймӧд лун нин корсьыся. Гусьӧнджык, гусьӧнджык. Тэ вакцинируйтчыны кӧсъян? Тэ кӧ, вӧв, йӧйя. Йӧз вылас на вакцинасӧ эз прӧверитӧй, миянӧ оз на во. Менам соседлӧн кӧза сідз жӧ вӧлі думайтӧ. Ӧні асьсӧ аистӧн чайтӧ. Йӧй мынтысьӧ кыкысь. Скуп морт куимысь. А куар-код ньӧбысьлы нем чӧж ковмас мынтысьны. Все люди как люди, а я суперзвезда. Звезда. Эннӧ, батюшко! Куар-кодӧс менсьым тӧрӧлӧ. Ай. Корсь зад да. Гашкӧ и просроченнӧй. Кутшӧмӧс вузалісны, сэтшӧмӧс и ньӧби. А задйӧй зэв лӧсьыд, ньӧти абу тшыкӧма. А тэ порсь да. Кутӧй, кутӧй, менам порсьыс! Кутӧй! Кутӧй, менам порсьыс! Коми муын мунӧ 2025-ӧд во. Йӧз велалісны нин ставсӧ вӧчны ӧтуввез пыр, дистанционнӧ. Но овлывлӧ на и мытшӧдъяс. Алло! Регистратура? Ме гижӧдчылі пинь лечитан врач дорӧ. Йита, бур лун, пуксьӧй улӧс вылӧ. Пуксинныд? Да. Но, вомтӧ босьтӧй, рӧмпӧштантӧ босьтӧй. Ӧльӧксей, зеркалатӧ вай. Ага, ага. Рӧмпӧштантӧ босьтінныд, вомтӧ босьтінныд. Ага. Но, пиньыд эм? Эм. Аслад? Аслам, дерт, висьӧда. Вежласьӧмъяс кутшӧмкӧ эмӧсь, абу? Эмӧсь, кык пломба уси. Но, а сідзнад лӧсьӧй эм, абу? Абу. Жвачка? Абу. Жвачка, да, эм. Но, жвачкасӧ босьтӧй, кыкнан рузяс пуктӧй, тапйӧдлыштӧй. Пуктінныд, тапйӧдлінныд? Ага. Но вомтӧ тупкӧй. Но пломбад дӧзмӧдчӧ оз. Но сідзнад страховка серти тіян ставыс вӧчӧма. Бур дзоньвидза лун тіянлы, бур дзоньвидза вой тіянлы. Аддзысьлытӧдз. Бур дін. Ыльӧш прогресс. Коми мулы 100 арыс тыриг кежлӧ юркар шӧрӧ вӧчисны шойччан зона. Но медколанатор йывсьыд, дерт жӧ, вунӧдісны. Кузі, меным зэв ёна колӧ туалетӧ. Господи, Валя, что за тэ морт? Но подъездсьыс петнысӧ ог удитӧй, тэ пон моз видзӧдан нин, кыті пӧ метитны. Тонӧ тай то кутшӧмкӧ туалет, мун ветлы, видзӧдлы. Да сэні гижӧма «для инвалидов». А мыйся вӧчан, мыйся вӧчан? Чотӧмӧн пырдай. Коми нывбабаяслӧн абу некутшӧм правилӧ. Эм только настроение. Кутшӧм настроение, сэтшӧм и правилӧ. Миян Россияын оз тырмыны учительяс. Тӧдмасьӧй, заслуженнӧй учительяс, кодъяслы таво, кыдзи и республикалы, тырӧ 100 арӧса юбилей. Тӧвкӧд гожӧм тіян мый сетас, ассьыс шмоньсӧ Одыбса репас. Тіянкӧд вӧлі Одыбса репас команда. Аттьӧ! Изьва районын рӧдмӧм зомбандерлогъястӧг КВН абу и КВН кодь. Капитан Григорий Пыстинлысь ми тӧдам, мый пиыс нин талялӧ кок туйсӧ, он и тӧдлы, ордйӧдас. Жаль, мый сійӧ талун абу тані. Вочаалӧй «Мада жале» бандерлогъяс, Изьва район. Тавося коми КВН вылӧ некодӧс эз лэдзны QR-кодтӧг. Но бандерлогъяслы удайтчис тайӧс вӧчны. Живьём, брать демонов! Всё, Гриш, ог вермы, муна сдача. Эн на! Менам выйым план Б. Мыйла? План А-ыс эз сработайт. Мыйла Б? Бандерлоговскӧй план. Видзӧд, QR-кодъяссӧ проверяйтӧ охрана. Сідз? Сідз. Охраналысь QR-кодсӧ некод оз проверяйт. Сідз? Сідз. Сідзкӧ ми ӧні лоам тані охранникъясӧн. А паськӧмнас мый кавам? Ме ставсӧ думышті. Ха! Ха! О. Ӧні коронавирус. Маскаыс ортсалас. На, тэныд. Меным. А мыйла менам галубӧй, а тэнад сьӧд? Но, менам важӧн галубӧй жӧ вӧлі. Просто зэв счастливӧй сюрис да кык во нин новла. Ни ӧтпыр на эг висьмыл. А чемодансӧ мый нӧ эг висьмы новлан аскедыд? Ньӧж! Мый нӧ каран? Тавод менчым Мишка писӧ КВН-лас эз лэдзны. Ковмис сійӧ тадз вайӧдны. Улань юрӧн. Дзоньнас, конечно, Мишка меным эз лок. Но Мишлысь КВН-са духсӧ ме вайи. И ми сійӧс ӧні татчӧ пуктам, ведущӧй саяс. Ме дум, пока ми выступайтам, Мишлӧн духыс ӧшалас сы вылӧ. Кузяла. Ок, татысь видзӧдлам. Мужикъяс, бандерлогъяс эн аддзылӧ? Та фоторобот выйым, видзӧдлы. Фу, кутшӧм мисьтӧм рожаяс. А мый нӧ лёксӧ вӧчисны? Ная красноборсаясыс. Вайӧмаӧсь зэв опаснӧй вирус, КВН-вирус, сэтчӧ сералӧны, кынӧмныс висьӧ йӧзыслӧн. О, лёк. Вай пока сёрнитыштӧ. Анжелика, тэ вакцинируйтчин? А тӧдан, мый ревакцинация колӧ карны? Лок карыштам, пока миян коли вакцинаяс пыдӧсас медся топыдыс. Так, эстчӧ важ, босьтыштам этшӧ да. Важ рузяс колӧ пуктыны. Эсті эз пет. На, бур. Всё. Тайӧ нӧ оз и ков повны, вакцинаяс абу опаснӧй. Лок мунім, висьталан, татчӧ мунӧмаӧсь. Слава богу, вроде быртім. Фу. Позьӧ воссьыны. Давайте почти. Но-ка, гильчӧтаяс. Масканыд тӧлӧдзӧ? Но. Масканым эз. Что ты хочешь, Вася? Ну, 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 поливать, мый нӧ колӧ? Ставыс, ставыс, ставыс бур, ставыс, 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 ставыс. Аддзылан кӧ бандерлогъяссӧ. Звонитлам. Всё, всё, хорошо. Звонитлам, ставыс лоас бур. О, ух. Позьӧ воссьыны. Мый нӧ, Жень, времяыс на уна? Времяыс. 5-ӧм половина. О. Фестиваль музыкальнӧй. Сідзкӧ, миянлы колӧ кутшӧмкӧ музыкальнӧй инструмент. Скородумсаяслӧн гармошка вӧлі. Воӧдла. О, давай. Токо ӧдйӧ. Скородумсаяс, гармошкантӧ вайлӧ. Ага, щас. Жень, Жень, мый нӧ лоис? Менам, Гриш, менам кык новость. Ӧтикыс бур, мӧдыс лёк. Мый нӧ лёкыс? Лёкыс. Мый, по ходу дела, на миян гармошкасӧ оз сетны. А бурыс сідзкӧ? А бурыс? Налӧн абу гармошка, а баян. Ах, сідзкӧ сідз, да? Но щас, щас, ми тіянтӧ петкӧдлам, щас. А Ижемскӧй районын ёна дасьтысьны республика 100 вося юбилей кежлӧ. Так, группа «Красноборушки Интернешнл». Ставыс началом! Так, видзӧда, кытӧнкӧ выступайтӧмаӧсь нин. А эг, талун ме шырсьыны ветлі да зэв нервнӧй парикмахерыс сюрліс. А тіян мый лоис? А ме гӧтраси да гӧтрӧ юрӧс пилитӧ, пилитӧ. Мый выльыс? Но мый нӧ, ми буквально неважӧн ньӧбим Алиэкспрессысь выль музыкальнӧй инструментъяс. Куртка-баян и тельняшка электрогитара. И ми ӧні роч группаяскӧд сьылам тшӧтш песняяс. Но, ошйысяй? Ну, давайте. Итак, Красноборушки Интернешнл, хит сезона! Ставыс подпевайтӧны! Уху! Руки, руки! Кияс! Сы вына сувта да юр дорӧ нюжӧда ки. А сэні со колис, эз юрси, а сӧмын кыкси. А коркӧ ӧд вӧлі зэв мича юрси, а ӧні со колис кыкси. Кыкси. О, кыкси. Стоп, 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 стоп! Тая песнянас ті кык во сайын сьылінныд. Но да, мый нӧ, Юрий Лоза тай ассьыс плотсӧ 40 во сьылӧ да ставыслы кажитчӧ. При чём здесь Лоза? Мыйкӧ выльыс ещӧ выйым. Но да, миян эм сьыланкыв яй йылысь. Сьылӧй. Ай-яй, тор меным колӧ. Котлет вылӧ да колӧ. Стоп, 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 стоп. Ай-яй, тор меным колӧ. Стоп, стоп. Мый нӧ, тшыгӧсь али мый? Но. Столоваяс нинӧм эз? Но, неуна. Ещӧ, ещӧ мыйкӧ. Но, выйым миянлы сиктын Толька нима маньяк. Сы йылысь песня бара эм. Мыйкӧ сьылӧ нин. One, two, three. Только, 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 только. Меным алалӧ. Только, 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 только. Меным алалӧ. Стоп, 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 стоп. Только, только, только. Стоп, стоп. Код тіянтӧ эстчӧ лэдзис? Если что, ми Ижемскӧй музыкальнӧй фестиваль «Говош» вылын кыкысь выигрывайтлім. «Говош»! Вот сэтчӧ и мунӧ, Чишкылӧяслы! Сэтӧн и выступайтӧ. Ми мунам, но ми локтам на. Хо-хо-хо. Так, водзӧ миянлӧн Любэ. Любэ? Белые розы, белые розы, беззащитны шипы. Что с вами сделал снег и морозы? Чолӧм, чолӧм! Тэ код? Нинӧм жӧ абу. Тэ код? Ме Любэ. Кутшӧм Любэ? Бандерлогъяслӧн медся радейтана Любэ чӧтныс. А сьывны кужанныд? Мыйкӧ сьылам. Сьылӧй. Щас, щас. Сьывны кутанныд? Щас, щас, щас. Щас, щас, кывъясӧ мыччи. Щас, щас, щас. Сьылӧмнас миян мыйкӧ, гашкӧ, оз артмы? А мый водзӧ? Ме ставсӧ дасьті, быд праздник помын колӧ вӧчны салют. Праздничнӧй салют сиӧма 100 вося Коми Республикаса юбилейлы. Беда слабей. А пӧдӧноксӧ лаш. Но миян районын кыдзи юбилейсӧ праздничайтісны, сэтшӧм салютыс жӧ эм. А пӧдӧноксӧ дасьтінныд кӧть? Важъя ижемскӧй традиция серти ми ставыслы вайим зептыр антителаяс. Зрительяс, босьтӧ, абу жаль. А тіянкӧд вӧліны «Бандерлогъяс». Тайӧ «Бандерлогъясыс»! О! О, тайӧ! нӧшта ӧти команда. Тайӧ накӧд ме тӧдмаси, кор кольӧм ветлі Печораӧ. И сэтшӧма найӧ сьӧлӧм вылӧ воисны, тшӧтш ворсісны коми КВН-ысь, мый ме дзик пыр наясӧс кори республикаса миян коми КВН вылӧ, и наяс локтісны. Вочаалӧй, Печора карысь «Рӧмпӧштан» команда, капитаналӧ Ольга Хасанова. Ох, кыдзи тіян тані? Кӧсъя петкӧдчӧм водзын шыӧдчыны зрительяс дорӧ. Видзӧдлӧй асланыд кресло улӧ. Ну, видзӧдӧй, видзӧдӧй. Мый нӧ, нинӧм эн аддзӧй? Сідзкӧ, видзӧдӧй сцена вылӧ. Локтӧй. Муй олан гажӧй, муса тэнад гугибан. Локтім КВН вылӧ ми Печораысь «Рӧмпӧштан». Ой-ой, сюарӧс, менам совлӧ ӧтчыдысь. Коми муысь он диванӧй, енлыд видзӧд лёкторысь. Тіян водзын «Рӧмпӧштан», он кӧ серав, садь воштам. Йӧзсӧ эн нуӧдлы. Ёртъяс, ми ӧд мӧдысь нин таво локтім коми КВН вылӧ. Тайӧ бур али лёк? Ӧтчыдысь вонас бедь лыйӧ, а ӧтчыдысь 100 вонас Печора КВН вылӧ локтӧ. План тыртам. Тадз ми локтім Сыктывкарӧ. Печорасянь Сыктывкарӧдз, Печорасянь Сыктывкарӧ, ми куддыръя Сыктывкарысь. Петкӧдчам да бӧр жӧ тадзи Сыктывкарсянь Печораӧдз, Сыктывкарсянь Печораӧдз, быттьӧ Китайсянь Уралӧдз. Ту-ту-ту! Видзӧдлӧй, видзӧдлӧй, дзодзигъяс лэбӧны. Кӧні, кӧні? Кӧні? Кӧні нӧ? То, то, медбӧръяыс лэбӧ нин. А мый нӧ сэтшӧм улыті? Ылӧ лэбӧ, лолыс тырӧма. Маскаысьӧм али мый ли? А полӧ штрафуйтӧмысь. О. А ті кывлінныд? Мый? Ылі муясын корӧны овмӧдчыны. Быдӧнлы сетӧны дон босьттӧг 0,1 гектар му. Зэв тай бур. Да, кӧть мый сэн вӧч: стрӧит, садит, куйлы, йӧкты. Но забыль жӧ. А менам эм дона мӧвп, сідз шусяна мечта, голубая. Да век тай шуан, кӧсъя яблоняяс да пальмаяс быдтыны. А гашкӧ, гиссьыны сэтчӧ? Нимыс ӧд мича, Арктика. Гиссьы! Ветла гисся. Котӧрт. Нывъяс, сэтшӧм лӧсьыд олӧм вӧлі. Дзонь вежон кежлӧ коммунизм пуксьывліс. Ставныс гортаныс пукалісны, некод эз уджав, сӧмын сёйим, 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 ок и бур вӧлі. А меным коммунизмыс эз и волы. А мый нӧ? Уджалі. А ми ӧні сьылан котыркӧд гӧгӧр петкӧдчам конкурсъяс вылын, фестивальяс вылын. Туй вылӧ сьӧм ог видзӧ. А кыдз нӧ сідз? А ставыс онлайн. А козинъясыс донаӧсь, бурӧсь. Аскӧдъя и новлӧдла. Петкӧдлы. Телевизорыс онлайн. Забыль жӧ. Ноутбукыс онлайн. Дивно. А машина, джипыс дона, только рульсӧ ыстісны. Вот и да. Вот и олӧм пуксис онлайн. А вай-кӧ чылам збыль тані ставныслы и ставныскӧд. Сьылыштам! Миян вӧрӧ пӧртны позьӧ сӧмын сьӧкыд танкӧн, быд пу улын синъяс водзын сулея да банка. У-у-у! Оз ӧдйӧ ёгӧн бусӧн, гашкӧ, керка бер да гор, он кӧ радей чужан мутӧ, некор он ло прамӧй морт. У-у-у! Денис! Мый нӧ колӧ? Висьталӧны, тэ ӧні ас вылад уджалан. Но да, сідзи эм. Самозанятӧй. Тэ ӧні ООО, ААА или УУУ? Эн тӧдмав, ме ӧні ÖÖM. Ӧні ӧтнам, ӧдйӧ муна. Тася! Мый нӧ? Мыйкӧ тэнад Петровичыд выльті нин вельмӧма. Мый нӧ вӧчӧ? 13-ӧд зарплата корӧ. А мый нӧ он сет? Быд тӧлысь али мый 13-ӧдсӧ сетӧны? Вывті жӧ нин. Час, часлӧй, виччысьлӧй. Сиктса больничаын. Позьӧ? Позьӧ, прӧйдитӧй, прӧйдитӧй. Так, ме первой тіянӧс лыддя. Ӧтик, кык, куим, нёль, вит, квайт, сизим, 8, 90, 21, 22, 200 сюрс лоис. Гижам, перепись состоялась, 146 прӧчент. План тыртім, слава богу. Слава богу. Деньга лоӧ. Да. А ӧні ме вакцинируйтны тіянӧс кута. Так, тэ вылті ичӧт да тэныд кови вак, вак, вак. Так. Тіян тай температураныд 36,7. Тіянлы 7 грамм вак, вак, вак. Аттьӧ. Мен кутшӧм? А тэнад 38 вӧлӧма. Но сы вӧсна тэныд и сетам пиво вак, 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 вак. Мый нӧ ваксян? Ог ваксьы. Джӧмді. Тэныд таысь, мый менӧ спаситін. Мый нӧ тайӧ? Спутник Ви бур мортыслысь став вируссӧ. О, аттьӧ. Ой. Ой. Меным мӧд компонентсӧ вай. Абу мӧд компонентыс, куим недель мысти локтан. И тіянӧс Енмыс видзас. Здоровье. Здоровье. Чолӧмала тіянӧс. Мыйӧн нӧ? А тіянӧс сизимӧд ныв чужис. А, тайӧ. Но мыйла нӧ локтінныд татшӧм няйт паськӧмӧн? Пиджакыд сӧстӧм, а гачыд вирӧн няйт. А гортын пола пӧрччысьнысӧ. Мыйла? А казялі, кор гачӧс пӧрчча, гӧтырӧй бара на пӧ кесьӧ, да векӧд нылӧн. Ставыс овлӧ. Ок, йӧй. Ачыд ей, грекӧ войтысь мусукӧй. Муслунтӧгыс нин ме ола. Энӧ лыдлы, мутивей. Тася. Мый? Кывлін. Пензиянымӧс ӧд бара на содтӧны. Но зэв-тӧ бур. Дзонь 20 кукур вылӧ. Ӧні жӧ муна лавкаӧ, ньӧба нянь. А коляс вылас сукар, сакар, сов. Но-но-но, эн горшась, мен хоть вит спичка кӧрӧб коль. Мунам ӧтлаын, ньӧбасям. Видза олан, Денис. Чолӧм, Таисья. Ку? Ку-ку. Век нин эг аддзысьлы, вай дзигӧдчылам. Вай дзигӧдчылам. Ага, вай мӧд ног. Оп. Век нин эг аддзы, 20 во. Да, 20 во. Гӧтыра. Гӧтыра. Но и бур. Абу бур. А мый нӧ лёкыс? А гӧтырыс пӧрысь сюрӧма. Но сыа лёк. Абу лёк. А мый нӧ бурыс? А гӧтырыслӧн вӧлі аслас керка да кыссис кыз беркнижка. Но, бура та овмӧдчӧмыд. Да абу бур. Саридз вылӧ ветлім, керканым сэк кості и сотчис. Ой, кутшӧм тэнад лёк шог. Абу лёк. Выль керка лэпті зымӧбті. Но, бара и бура овмӧдчӧмыд. А мый нӧ бурыс, гӧтыр чардак видлалігӧн вылсяньыс усис, сьылі дзир сэтчӧгис. О, кутшӧм шог. Абу шог, выль гӧтырӧс вайӧді, томӧс да мичаӧс. Но, зэв тай бур. Мый нӧ бурыс, гортын пукалам, некытчӧ он пет, он петкӧдлы, сӧмын рӧмпӧ штан дорын пукалӧ, баситчӧ да краситчӧ. Некодлы сэтшӧмсӧ ог сий. Но тайӧ зэв лёклун. Некодлы ог вӧзйы сэтшӧм лёксӧ. Но тэн став бурсӧ аддзысьлытӧдз. И тэныд став бурсӧ. Эг на удит вештысьны колян тӧлысьыс, бара нин кутшӧмкӧ кабалаяс локтӧмаӧсь. Щас ӧчки асьла. Эг на удит лыддьыны, син бугыльясӧй шармисны нин. Так, тайӧ биару. Биару трубаыс 500 метра сайті керкасянь мунӧ, а быть лоӧ вештыны. Ёгысь да биысь, ёгысь локтӧма, а лӧп-ёгсӧ ӧд пывсян пачын сотам. Биысь локтӧма да шоныдысь. Грес трубаыс ӧшиньсянь вӧд тыдалӧ. А Печораын медся ыджыд донсӧ вештам бисьыс. Так, но-ко, но-ко, тая нӧ мыйысь? Сынӧдысь штрап локтӧма, маскатӧг ветлӧдлі да. Лымйысь. Лымйыс этша на таво усис. А, тая колян восясьыс. Да ещӧ на гижӧмаӧсь: 10-ӧд лунӧдз пӧ бур морт вештысь. А талун вӧд 10-ӧд лун, ветла вештыся. Социальнӧй реклама. Коді шыбласьӧ? Та мыйкӧ гижӧма. Куритчӧй, челядь, гудыртӧй вем, куритчӧм чинтас тіянлысь нэм. Кутанныд висьны частӧджык ті, сьӧдасяс ӧдйӧ томиник ты. Киссясны пиньяс, дукасяс лов, пемдасны синъяс, немтор оз ков. Эновтчӧй куритны, лоас на бур. Том войтыр, ӧвсьӧй, эн воштӧй юр. Мам, а мый сійӧ турикой, мый нӧ туриыс коӧ? Мый нӧ кыкысь нӧ тайӧс кагу кывлін? Да садйын тай велӧдім, по асфальту рекой. Сё арӧс шынитӧ тадзи-сӧ бӧсӧ. Сё арӧс ми дорӧ чуймим, но ог эскӧй. Шонді мич, тӧлысь би, ставыс быттьӧ чусмис. Ог и мыйла сё во татшӧм ӧдйӧ локтіс. Но ставыс миян лоӧ тан бур. Мукӧд муас шудыс оз сюр. Коми мортлӧн лов пыкӧс тыр. Ог на лэдзӧ улӧ ми ныр. Нӧшта на ми труб-трак керам, тешкодь тор бара на аддзам. Аслыаӧн туй пызъялам, 200 вося гӧрдпас виччам. Чужан муӧн, республика, ов да выв, Коми му! Печорасянь Сыктывкарӧ, Сыктывкарсянь Печораӧдз, Сыктывкарсянь Печораӧдз, Сыктывкарсянь Печораӧдз. Дона ёртъяс, ворсӧм та вылын помасис. А ме командаясӧс кора сцена вылӧ. И сідз, миян жюрилӧн дась кывкӧртӧдъяс, и ми корам найӧс сцена вылӧ. Талун вӧлі зэв интереснӧй командаыс. И мен зэв нимкодь, мый уна районысь миян локтісны. Вот татшӧм миян вӧлі могыс, и зэв бур, мый миян коми КВН-ыс сӧвмӧ. Но тайӧ не ыджыд сёрни миян вӧлі, но заводитам на чолӧмавны. Вӧлі зэв сьӧкыд донъявны. Ме век думайта, мый сэн пукалан да, только видзӧд да серав да тэчан пять, четыре, три. Бура-то комиӧн висьталі. И, а на самом деле, збыль вылас кӧ, зэв сьӧкыд донъявнысӧ, мыйла и вынаӧсь, и кодлӧнкӧ ӧтилаті мыйкӧ артмӧджык, кодлӧнкӧ мӧдлаті, но ёна кадсӧ видзны ог кут. И сетам, значит, диплом республикаса 10-ӧд коми КВН-ӧ пырӧдчӧмысь рӧмпӧштан котырлы, капитан Ольга Касанова. Сідзжӧ диплом республикаса 10-ӧд коми КВН-ӧ пырӧдчӧмысь сетӧма «Комод» котырлы, капитан Светлана Макарова. Пӧттӧдз сералі, синваӧдз сералі да ёна эськӧ кӧсъя, медланӧ Выль во вылас ставӧн сералісны сӧмын шудысь да коми КВН-ысь. А ӧні водзӧ. Республикаса 10-ӧд коми КВН-ын «Пӧшти рака пиян» нимпасын вермысьӧн сетӧма «Евгуси» котырлы. «Ныриса рака пиян» нимпасын вермысь сетӧма «Одыбса репас». Кӧні найӧ? Чолӧмалам ёнджыка. Зэв кутшӧмкӧ интереснӧй номинация «Вылын юра рака пиян». Нимпасын вермысь сетӧма «Скӧрӧдумсаяс» котырлы. Водзӧ кутӧй вылын юр. Чолӧмала. Став бурсӧ. Коймӧд тшупӧда диплом «Эжвайывса бабаяс» котырлы. Медся сюсь рака поз. Мӧд местаыс «Бандерлогъяс». Медся ёсь кывъя рака поз. Но и колис медся серамбана рака поз. Во-первых, аттьӧ ставыслы. Зэв бура ми талун шойччим, зэв бура став участникъяс выступитісны, зэв ыджыд тіянлы аттьӧ, мый локтінныд, миянӧс гажӧдінныд талун. Но конкурс эм конкурс. Медводдза тшупӧда диплом республикаса 10-ӧд коми КВН вермӧмысь сетӧма «Километръяс» котырлы. Ёртъяс, и миян нӧшта ӧти ним, да, колис медбур ворсысь. Талун тая мортыс ворсіс вывті нин бура. И петаліс некымын образын. И платтьӧӧн. И пон пыдди. Ӧддьӧн сразу тӧдісны, коді тайӧ, тайӧ миян моса Паша Семпелев. Но и нӧшта мыйла. Вот талун миян юбилейнӧй КВН. И тая мортыс ворсіс пӧшти став КВН-сӧ, пӧшти став КВН-сӧ Паша ворсіс. Сійӧ зэв шуда морт. Ме ог нин, ме талун пукала, думайта, так, окота эськӧ ворсыштны петавны, вот тадз жӧ йӧйталыштны окота. Ну, миянлы оз нин позь. А Пашалы позьӧ.